Era u 2002, erani i 10 câ matinata, c'era càvuru, era tardi, tannu telefonini ancora 'un n'avievi, e u computer java a 56K, e si t'azzardavi a attaccariti a internet câ matinata ti facevanu satari i manu. C'era càvuru, tu eri cuiccatu, a casa tua, unni criscisti, a casa dî to genituri. Ogni tantu sintevi qualchi cicala ca cantava fora dâ finestra, passava un camiuni, pigghiava na scaffa e faceva scrusciu, e di picca avia passatu chiddu cû lapinu ca vinnia a frutta. Nni mia a cardillu c'era un vicchiareddu cu un filu 'i vuci ca mischinu pruvava a vanniari pumaroru pâ saisa. Eri cuiccatu, annoiatu picchì 'un avevi nenti 'i fari, addannatu picchì 'un avevi nenti 'i fari. Pensaci ora, piensati ora. Quantu picciuli dassi p'essiri arreri a casa dî to genituri senza impegni, senza responsabilità, senza nenti 'i fari. Para ieri. E inveci.